Ya, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya sedang berada di stasiun Cipeundey. Sore hari di stasiun Cipeundey, di samping situ ada rangkaian kereta api Serayu dari stasiun Pasar Senen menuju ke Purwokerto. Saya bakal naik kereta api Pangandaran lagi menuju ke Bandung dari stasiun Sakti, yaitu stasiun Cipeundey. Mengapa stasiun ini disebut stasiun Sakti? Karena semua kereta api harus berhenti di stasiun ini, termasuk Argo Wilis juga. Oke, untuk ulasan berikutnya saya akan jelaskan di deskripsi. Ikuti perjalanan saya dengan kereta api Pangandaran hingga akhir. Sekarang kereta api Pangandarannya akan masuk di jalur 1. Nyambil premium 4. Oke, sini posisi saya. Kemana sih?
Cibatu. Bagi Anda yang kemahiran perjalanan di stasiun Cibatu, kami persilakan untuk mempersiapkan diri, periksa dan teliti kembali barang-barang Anda jangan sampai tertinggal atau tukar di dalam kereta. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kerjaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya.
Stasiun Bandung. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di Stasiun Bandung, kami persilakan untuk mempersiapkan diri, periksa dan titik kembali barang bawaan Anda, jangan sampai tertinggal atau duduk di dalam kereta. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Kita sudah tiba di Stasiun Bandung. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Jangan lupa untuk tekan tombol loncengnya karena akan ada report berikutnya. Di sebelah kiri Pangandaran ini ada kereta api Turangga, dan sebelah kiri sana ada kereta api Lodaya menuju Stasiun Solo Balapan. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cipeundey-Bandung.